Bona. Bekazela konyana. Hayi mncane kwayena lo. Ingane le, ingane le. Ungabambani dlala sikhwili kuphela abafana. Wami ngafuna ngivike ngazophumisa. Ukushawa izinto ngaleyo. Ungabambani, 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 ungabambani. Ungabambani ke bafana. Ngiyadlala insizwa. Ungabambani ke nidlale kamnandi bafana. Nidlale nje kamnandi ungabambani. Ziphuma iy'tshebe manje, zidedele iy'tshebe manje. Nidlale nje kamnandi bafana ungabambani. Ungashani kakhulu, uhlala kancane. Izwane izandla la. Ungabambani, ungabambani. Babili nje. Bayancane phela, bayancane. Babili nje labantu. Shona ilanga manje. Phakathi ehlatheni mfana. Lapho ngekhaya. Hayi ngeke kahle ke ningabambani. Dlala kahle wena banokulindana. Edola yonke kanje. Sibheke eduze ngisibuka namazinyo. Kwathina sofika la hey. Sothunyelwa amavili la. Hayi, kudlala vela phela amabhema komakhulu. Hayi umdlalo. Nabo kutheni? Ayikhenye. Mina nokuzuka induna lesigodi satshela ukuthi mase kumnyama ngena icala liyasidla enkantolo siyavala manje ngishilo past 5 ngiyavala past 5 manje. Nabo kugcina ndoni. Abokugcina ncena aba. Abokugcina okay abokugcina. Abokugcina ngci abasekho abanye njalo. 10 minutes ndona, 10 minutes, 10 minutes. Abasekho abanye njalo. Ungabambani, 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 ungabambani. Ungabambani bafana. Semnandi. Siyabokugcina. Sambeni wethu. Oh, Vale nje sizokhathala macala. Sihamba siyophuza bantwana. Komagubhe kuzodlalwa la komagubhe.